Sadi sabo kha mwnai de. Basi de. O, i ang no sadi mwnai tamo. Dara khe nogo dara? Nogo no nini dara tuma nwng tongo, tam bwtwi ba? Bachai nono ang nugwi khairok sukha. Nono satung kwbangma nono ang samung khai tongo nugwi. Ako mwnai kwpalo se swi rohorjak atwi hwnkha hwnkhe ba abo da tei saila tong suba agi o se omo hai khe tang chanani hinwi swi rohorjak abo phermai hwnma khwnai da mwnai wakmani kwpalo sinur kha piya pho. Ma babu se agi o ako obo chwrai kha sinai boyes gwnang borok bai kaijak kha hwnkha hwnkhe nukhung twi duna rwngo tangna nangya hai nangya hinwi rohorma se takhe huk se khai chana nango hwnkhe tei tang khaino mwnai ma khainai bwle chana to nang bwle bwsa bwtwi no bo lekha pora khlainani nango hwnkha hwnkhe. To phano kha bili ta bachwi nang dara bai le. Bosok bura bai tongbai tongma kha ba. Ako, tai tang khaina ba mwnai bura phano le bwsai wngkha ba ma tong sinai bwle. Ang wngkha se chwrai no nainani school o hinwi ready wngwi tongo ta. Khna khe bachwi nokni kok khe sanai tong nung jora no sakha di. Tang kok no sana ba mwnai to sakha da kok khe joliya sakha na ba tamo no sana ba. Khna khe di ang no o jaga nugwi ang nono khairok sukha. Aboni bagwi nono sanai na ang bai phai da mano phai phai sidi. Ani ba hwnkhe bwsa bo logi tong masa mwnai, ani bwsano hwnkhe nwng bupusino bo. Kutang ya bachwi ang nini mairok nugwi ang bok se maliya nana. Nwng phainai bo kutang ya bwsa, bwsa bo twi phaidi phaidi. Kono uanama kwrwi. Ani ba gari gura tongo, rang puisa tongo, kono uananai kwrwi. Chathara nwng tana himbo. Jaga jumi tongo, nok huk tongo, Agartala se nok koita tong. Nwng tamo nani phaidi, first phaidi tini no. Hwnkhe mwnai ang ba Agartala waisa phano ma mathe ko Agartala bo siya biyang twi thanani hwnkhe ang nini oro Agartala da direct phaina nwng bai ang boro malaina sa. Phaina bai ang boro tongo no khoi chongmani o ang bwthak tongo no nwng phaidi phaidi ang oro nasing tongo. O hwnkhe ang bo tabuk school o thanani hinwi chwraino naina hinwi ready ako khalai bo nokno nai tongo hwnkha hwnkhe mala lai ta mwnai. Tanya sini first phaisi dodi. Hwnkhe aro botogwi nang bono chwrai school naina hinma botogwi phaisi o ang ta do waisa ready khlaiwi. Phaidi, phaidi, phaidi. Kono to nangya nang, ri chum to nangya. Ang nogo obab kwrwi mungsa phano phaidi. First phaisi de nang. Do ako hwnkhe mwnai. Tonika, tonika phaidi, phaidi. Mo, bo bai thaman chanai. Tak pha Durga Puja ganai tongkha. Mo bura bai tongkha hwnkhe mai simi si raui ang oro kwrwgwi ma tongnai. A chwrai masa bo twlangwi thangnai ang logino. Ulo hwnkhe dukhu manai si. Buma kwrwi hwnkhe bo birman mano. Ang logino twlang thanai, je jaga ang thangma jaga twlang thangma chanai o chwraino. Aphano chanai school thangma bwtwgwi phailiya tai ang thangsa. Ang twlang kha rang. Twlang kha. Tamo bwrwi ba ha jol jol mang tong. Mo borok ba cheraina thangmani. Tang se lei tongkha, tang sari ba. Tang jora sok paiya mo buting ma kalai kha sa hino. Mo tang se. O kaka tam nwng oro bwthak tongkha sa. Omo se kaka o nini kaki cheraina thangmani. Iko ta sari pasa bai tongkha, tang jora sok paiya. Hingke amo tamo aswk le tongkha hinwi uanai tongmani ta. Kaka, bo tei phailiya. Sabo? Kaki tei phailiya. Tamo kha ba? Nwng ba saimanya. Lek chomini o. Wngkha chakumra rok, khaklo rok, tlang tlang yang para rok ni tlang tlang phalpaio a chwla. A bai se thangma nuk le. Ang khe abo sana hinwi se phaio kaka, nono. Hingke o swkang se norok phainai de si do. Abono wngkha na ta abo pura bakpar se. Para rok atwkhe bo bihik bai kakmani se baluk tongkha, bisa motom kai tongo. Atwini bagwi de bo, atwini bagwi de borok phai. Amoni koni kaki tini phungo, diboro cheraina thangma ta jora sok bai ang abono uanai tongmani ta biyang thangkha, tamo le tongkha hinwi tongkha. Bo tei phailiya kaka. Ang saka. Akon kaka hwnkhe twmari phaikhe, phaikhe, phaikhe de. Hwnkhe ang tang tang khe bon khosnai naitugna sla biyang wngkha bini para rok ba. Nwng bono khostai na nangliya, bo ang sika manano. Bini para bo khe Agartala, salam bo khe Agartala thangkha na abo. Borok bini nok Agartala ba, Agartala ya, bo ba phalto guri tongo, daily daily chosma thubui, chosma kosom thubui. Akon kaka hwnkhe tei kaisa kok no swngno. Tamo sana ba? Hwnkhe tabuk ang nini kakino borok naitugna bo. Parani borok swngnai mano chano hwno, aro samano chano. Parani borok sakhe ba lachini sijak rok sini bwlai kakhe, ta sagra di kho, atwi rokno. Bono swkang tamo, o buini khwnama hai, tamo, o bini bihik bai bini bwsai, bini bwsai bai bini bihik kharlai hwnmani abo se nang khna bwla, tei ang bo. Kaka, abo janani kwpalo swi tongmani abo tai phermaya. Dakhon kaka nang ano kaisa cycle ang rang tang bo nai tongnani. Bini phone da tong. Tongo yago logino phone. Eh, ko phone namo da ma? Ang atre phone namo mukhosto mansiya ta. Aha, hingke tak bwtwi tikhlai nai se kakho. Ang nono. Ni yago phone no tong. Ani yago phone khe to tongo. Dakho number nahari ang je manmani sai rwno abai ode wngya nai call khe manai ta. Kaka hingke number twlang di. Do, ridi ta ako. Sare. 9436502987 tal hema tongo. Eh, tongo de. Number se kaya kobli kakho. Taisa sinna ko. Taisa sindi. Oh, taisa sade. 943650292976. Tongo de, tongo de, call khainai gana. Switch off wngsa bwle. Hingke tak tang phai. Hingke kaka no ano kisa ulo ro logi mar nai do. Ang nono sahoran ta. Naituk khe naituk ma nai nai bwle. Hoito buino pha swngma nai nai. Je nung nai rok khe sabai gathon hwnwi. Ang le chinta nangkha mo bwrwi no. Mo tingini bo tongmani kisa juda juda wng tongkha hwno kok satani bo. Khe sai bari bari mang tongkha. Phone kotor da bini? Imoti haino. Aha, ta phone kotor rok pai di. Kaka hwnkhe ang thangma sao. Da ko ang no sahoran do. Call rok hapkha hwnkhe ang phai tongo nini noro. Da ko. Kisa ano sapai gere dati. Sawan, sawan, sawan. Bo tamo aswk gari bo phai le tongkha. Hello. Hello. Phaikha? Ni, biko nwng sa. Tei bo thangsinani maya khui tongkha. Tongkha ni mago tongkha ni kok kisa sakna tongkha do. Ha, biyango siniya bwlasa. O, mago chwng tini nogo thang de, tongo, yang khalai kene. Are, yang se. Thana Agartala na. Iko, mano. Twi to phaikha. Tabuk to manjak sinai no. Tam he? Tam hin khna tam he? Kono hiya. Ama, chwngno samni nogo phaikha cha hinchi di nogo do. Mago chwng thala de, chwng oro se tongla. Ihi ang tangya ama, ang thana hindi. Chwng tai thala de, chini nogo ni ba ba thala de, chwng di kwtal. Ihi ama, ang di kwtal painai ya hinchi di nogo. Nwng puja phuru di kwtal paina to ba. Ihi ma, nogo hinchi di. Chwng oro se tongla sina do. Ihi ang tongya. Bo chwng bo phainai chwng nainai bono se babu din se bo se tongla sina. Ihi ang babu tongo. Oh, mago nwng bujiya. Nono juta kwtalo, ri kwtalo pai rinani. Hinchi di nogo. Chwng nini ba bai thaliya, mo se chini nini babu, bini Agartala rok chwng tonglai glak de ba, Agartala bini dalan nok rok tongo, bini gari rok tongo. Ani babu se tongo, kang tai borok babu ring tongo sa. Mo bo nini babu no. Ani babu ya ma, ani babu no sujaya. Wngkha, wngkha. Rio kang khlai di. Thani, rio kang khlai di. Babu no hindi to. Hinma yang le. Thani, thani, ri kang khlai di. Mago nwng bo nini di rok khugwi nahadi. Thuthuk ano. Cherai se ulo ulo khu. Tu. Bejal. Thangsa man naigra nai. Tamo chwrai thujak ulo de. Chwrai thuya phano. Ama, ang mai thunani. Thuri. Sing sing khe. Ni. Tam kaisa da su. Kaisa to nala, kaisa kai. Mahun mana kaisa ta ba. Sini sini kan nang hai nang di kokta sara sa. Tamo. Tamo ang sini da nang na ba. Nini nang ya tong dei, bono khani dei. Tam sai tong bo kong kong. Nini nang ta nang ta di ta bwsano. Tuli tuli nang khe tuli. Bin bai tuba mo. Nang kha nang nai. Chwrai ba bo nung si tun ta. Ang ba tam sa kara ba. Borok no ador khe boro ador wng ya khe tong di sring sring khe. Hingkhe ang kita se rok nai. Bui samani agi o okra chakra rok ang a kok no ang bisas khlaiya, omo hai wngani hinwi. Amtwi wngwi no sabai na agi nana dabra okra chakra rok no sama khnamani. Nijini bwsai jeswk hamya phano bwsai hai wngya. Buino sai hinwi nai thang khe le jibono abo sai hai wngya hinmani ang simi si bwla. Ani bwsai no bura bura thara hinwi ang khibi kai phaimani tabuk. Mo si teibo hamya wng su. Ang le bwsa ma kaina ma chumya taha da hamno hinwi si phaiman le. Ang abono joto lukurokno sana muchungo. Ang wngma hai, norokbo wngbaino ang wngwi dera kha. Kaisani bwsaino nijini bwsai tongtwtwi hamya hinwi khibi ta thangjabai di. Tai chwlarokbo sana muchungo do norok jotono no, norok kaisani bihikno hamjagwi lub nang ta naharbai di. Naharkha hwnkhe le omo hai birman wngbainai, ang se tabuk obo hai khe kwlai tongo. Norok le ta wngbai di, norokno ang sanani muchungmani. Ama, ta kap sidi, hindi chwng babu baino thangnai, oro ta tongdi. Ang nono agino sajak, oro ta tongdi hinwi, hinchidi ama.